Халкым яшә. Популяр йырсылар Тахир Әсәдуллин һәм Әлфия Нигъматуллинаның тап ошо исем астында клибы дөнья күрде. Игътибар экранга. Хата йылдар яңыра, көсле булайык, бірге булайык, синдә миндә, теле бардың, иле барты, телесін оран халам, мин бит күрәмен күдәреңдән, һинең дә йөрәгең яна, халкым яшә. Birden bulayık yanəşə Xalqım yaşa Xalqım yaşa Xalqım yaşa Birden bulayık yanəşə Өндәшмәйсә ситтә калма, заң кагырга вакыттар була, батырдар кызкырга уран, мин бар күсемә телде хаклап, ерем өсөн ныклы торам. Халкым яшә, халкым яшә, халкым яшә, бердәм булайык янәшә. Халкым яшә, халкым яшә, халкым яшә, бердәм булайык янәшә. Uyandığızmı? Alğanın irtəyə hüylәп bitirmin. Асылапта этноэлементтарды қолданған рухлы бик тәһәбәт килеп сыққан халқым яшә дип атала һәм уның башкаручылары Тахир Әсәдуллин һәм Әлфия Нигъматуллина бездә сәлам программасында туры эфирда. Хәерле иртә. Хәерле иртә, Хамай. Тахир, йыр нисек тыуды? Һөйләп ебәр әле. Кытык туды инде ул. Бына инде минең йырлавыма бер 10 ел үткәндер инде. Нинди генә йырдар йырламанык, поп дигәндәй бит. Һәм дә инде үдемәлә бер һынау булды. Ул этно стилендә беренче тапкыр йырлайм. Һәм дә инде Әлфия менән танышкас, күргәс, ул бит инде стилистикында күбрәк белә, күбрәк йырдар башкара, һәм дә инде башыма сразу ой килде дигәндәй, дуэт йырларга Әлфия Нигъматуллина халкым яшә. Әлфия, һеҙгә нисек булды ошо йырды башкаруу, этно стилендә халкым яшә дип рухлы йырды башкаруу нисегрәк булды?
Руссайтем. Я в стиле этно уже очень давно развиваюсь и очень много прошла этнических проектов, телевизионных проектов. Еще живя в Москве, я училась в Москве, начинала выступать уже в стиле этно, и такие конкурсы, как Turkvision, такие конкурсы, как «Ну-ка все вместе», не так давно тоже представляла Башкортостан и пела в стиле этно, и поэтому этот стиль мне очень близок. Когда Тагир мне предложил спеть песню вместе про народ, про такие великие слова, где будут использоваться этнические инструменты. Потом мы, когда обсуждали Костюмы клип, вот смотрели, да, так. когда мы обсуждали уже съемки клипа, он сказал, что мы обязательно будем его снимать в народном стиле, в стиле этно, чтобы и сюжет был как будто бы с тех времен, да, и конечно же, мне это стало очень интересно, и мы записали такую прекрасную песню и такой клип. Руса яуап бирһәле, башҡортса бик матур йырлай Әлфиә. Рухлы, башҡорт рухлы сөнки. Эйе. Мына ысынлап та клипты һоҡланып ҡарап ултырҙым, Таһир, Әлфиә. Мына шул тиклем рухлы ғына түгел, бик ҡыйбатлы ла күренә, Ильяс. Клип сифатлы. нисегерәк төшөрҙө? Мына костюмдар тураһында тулыраҡ һөйләп ебәрәле. Бына инде беҙҙең Аллаға шөкөр ярҙамсылар күп булды. Минең туғандарым бит инде Фәйзик Асҡаров та эшләй. Ул да булһа, улар ярҙам итте костюмдар менән. Әсәйем, атайым филармонияла эшләнә, Башгос филармонияла бит инде. Улар да костюмдар менән бик ярҙам иттеләр. Һәм дә инде бик рәхмәтле бит уларға. Клип нисек төшөрөлдө? Ул төшөрөлдө 2 йыл тыуҙы ғына ул. Шон резко ғына Әлфиәгә әйттем, әйдә клип төшөрәбеҙ. Ул әйтте ул әле. Шунан мин бер аҙнала шул съемкаларына беҙҙең төшөрөүсе кеше ул Газинур. Ул Ете медиа беләһегеҙ бит инде. Ете медианың батырҙың уҡыусыһы тип әйтһәк тә була. Ул төшөрҙө, бик матур квадрокоптерлар да бар, оборудованиелары бар, света вис. Уның менән һөйләшеп, һәм дә инде бөрйән янына сыҡтык. Кага тигән ни бар. Унда аталык тигән, бәлки ишеткәнһегеҙҙер. Улар да ярҙам итте. Аттар менән, ошо өйҙәр менән, ошо 30-градусный мороз. 30 градуслык мороз булһа ла, беҙ бирешмәдек. Әлфиә менән барып, дуҫтарыбыҙ менән барып, беренсе көндө шунда төшөрҙөк. Һәм дә инде Газинур төшөрһә лә, беҙҙең иң рәхмәтле һүҙебеҙ ул күп минең клиптарҙың төшөрөүсенең авторы тип әйтһәк тә була, Алтыным, Ете ҡыҙ, шуна нимә әле, дуҫтарыма, ул Тимур Сафиуллин, Силәбе ҡалаһында йәшәгән бер рухлы егет. Ул башҡорт дискотекаларында ойоштора, һәм дә инде шул клиптарҙы да төшөрә лә, һәм дә инде монтаж эшләй. Бик күп кешеләр булды инде, ул титраларға ҡуйһаң, күп кеше тураһында әйтергә була. Һәм дә инде беренсе тапҡыр беҙ ярҙам һораныҡ крупный компаниялардан, һәм башҡорт компаниялар Башҡорот беҙгә ярҙам итте. Башҡорот нисек ярҙам итә әйтмәйем инде, бында ярамайҙыр. Клип барышында Күп кешенән ярҙам күрҙек инде, дуҫтарыбыҙҙан да. Обязательно скажи про то, что мы родственников привлекали к съемке клипа. Әлфиәнең иң башында, клиптың башында Минең улым Арғымаҡ исеме иң башында булды. Һәм дә инде мин дуҫтарыбыҙҙан һораным инде шулар бабуш, минең кәләшемдең тетяһы тип әйтһәк тә була, ул да ҡатнашты. Шуға күрә бөтәһенә лә рәхмәт, бөтәһе лә еңел булды тип әйтһәк тә була. Еңел булды. Но ҡыйбат тиһәгеҙ ҙә, хаҡын әйтмәйем. Ҡыйбат булһында. Ҡыйбат булһында. Менә башҡорт. Бик шәп клип булған. Һеҙгә ҙур рәхмәт тип әйткегә килә. Ошо иртәне беҙҙең менән ҡаршылағанығыҙ өсөн. Шулай итеп, беҙҙә тура эфир студияһында бөгөн Таһир Асадуллин булды һәм Әлфиә Ниғмәтуллина.